Уй-хирсем пушанса юлчӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗсен халӗ шӑпах кӑтартусене тишкерме вӑхӑт. Вӗсемпе ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура паллаштарчӗ. Кӑҫал 550 пин гектара яхӑн тӗрлӗ культура ҫитӗнтернӗ. Тухӑҫ типӗ ҫанталӑк тӑнине пӑхмасӑр аван пулнӑ. Кӗлете 970 ытла пин тонна тӗш тырӑ кӗртнӗ. Елчӗк, Улатӑр, Канаш тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенчи кӑтартусем уйрӑмах лайӑх. Ҫав хушӑра Муркашпа Сӗнтӗрвӑррисен тухӑҫ чи пӗчӗкки. Малтанхи пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх, Чӑваш Ен тырӑ калӑпӑшӗпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пиллӗкмӗш вырӑнта. Пӗрчӗллӗ культурӑсем эпир 850 пин тонна пуҫтарма палӑртса хӑварнӑ пулсан, кӑҫал пуҫтарма пултарчӗҫ 973 пин тонна таран. Тепӗр куккурус ҫапса пӗтерсен, тырӑ пуҫтарса илсе куккурус тырӑ пуҫтарса илсен тепӗр 12 пин тонна ӳсме пултарать. Кунтан те нумайӑшӗ калаҫ, пӗлтӗр миллион пулнӑччӗ те, пӗлтӗрхи миллиона ҫитерейпӗр, ҫитереймӗпӗр тесе. Ну, кашни ҫул рекордлӑ цифрӑсем пуҫтараймастӑн, ун пекки вӑл тӑтӑш пулмасть, но ҫав вӑхӑтрах каласа хӑвармалла, вот кӑҫалхи цифрӑсем эпир ӗнтӗ 970 980 пин тонна тырӑ вӑл виҫҫӗмӗш кӑтарту. Пӗтӗм пирӗн историнче, Чӑваш Республикинче тырӑ туса илнӗ историйӗн вӑл виҫҫӗмӗш кӑҫал тепӗр чрезвычайлӑ лару-тӑру та кӑнтӑр районӗсенче кӗртме тиврӗ пирӗн. 49 предприятин тӑкак курчӗҫ, 100 миллиона яхӑн вӗсен тӑкакӗ. Ҫапла пулсан та вӗсен тухӑҫӗ начар мар пулчӗ тесе ну, нумайрах та илме пултаратчӗҫ. Начар мар пуҫтарса илейрӗҫ. Вӑтам тухӑҫ кӑҫал 33 центнер ҫурӑ пӗр гектартан. Ҫӗрулми тухӑҫӗ те палӑртнинчен пысӑкрах. Ӑна 5 пин гектар ҫинчен йӑлтах пухса кӗртнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 125 пин тонна яхӑн, ытти пахча ҫимӗҫе 30 пин тонна туса илнӗ. Ҫав шутран сухан вӑрлӑхне палӑртнинчен нумайрах та. Кӑҫал ҫумӑр ҫителӗксӗр пулчӗ пулин те ҫӗрулмипе пахча ҫимӗҫ тухӑҫӗ пӗлтӗрхинчен лайӑхрах пулнине палӑртать министр. Ҫу кӑларакан культурӑсене 35 пин гектар ҫинче ҫитӗнтернӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал 190 тонна ытла хӑмла пухса кӗртнӗ. Унӑн лаптӑкӗ кӑҫал пӗлтӗрхинчен 9% пысӑкрах пулнӑ. Хуҫалӑхсем выльӑх апачӗ ҫителӗклӗ хатӗрленӗ, ӗне пуҫне 28 центнер ытла утӑ, улӑм, сенаж янтӑланӑ. Кӗрхисене 96 пин гектар акса хӑварнӑ. Ытларах пайӗ аван вӑй илнӗ, анчах кӑнтӑр тӑрӑхӗсенче типӗ ҫанталӑка пула шар курнӑ. Уй-хирте ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Паянхи кун ӗнтӗ тепӗр 16 гектар купӑста тӑрса юлнӑ. Куна ҫитес вӑхӑтра пӗр-ик кун хушшинче пуҫтарса пӗтереҫ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ сахӑр кӑшманӗ тӑрса юлнӑ 250 гектар. Кӑна тоже шӑнтсан пуҫтаратпӑр. Кунта сахӑр завочӗсем илнӗ май кӑна кӑларса пыраҫҫӗ, пирӗн васкамалли ҫук. И унсӑр пуҫне 2000 ҫурӑ как раз куккурус тӑрса юлнӑ. Пока нӳрӗкрех, сейчас пире кӑшшӑнта те куккурус вӑрри типет тенӗ, вара эпир ӑна ҫапса илсе кӑшт тата типӗтсе тоже кӗлете кӗртсе хуратпӑр. Хирте пӗр гектар та тӑрса юлмалла мар кӑҫалхи кун пирӗн пахча ҫимӗҫ те, тӗш тырӑ та ним те.